Jadi ala nang ropeng ante. Dihita pedo perputa si polon, apalagi hitam tong na begu. Asa masuk kita sejauh bapak si berito itu baru anak do paraweta. Dihita na baru tu pero para do hata ana dua. Kayo kulakian. Ba. Ini motor ini anak kulo parmaiku ini betul. Horas. Kakak. Ya le kamu minum asli dia. Ini kalau terus sekalian. Siap-siap Bapak Juana. Hai dia. Oh jadi berjuru bang. Oh, betul juga. Ya udah berjuru bang. Sa rutinnya ganong. Bah, udah pulang dia ulangnya anak sada. Ayo besok kan dulu. Nama Bang. Di Parisya Bunganon do nadong na di si borong-borong. Alani tamaru kami tutuman do mauliat itu amat tanah mertua di bata. Diala pasupasunan au kujalo kami di bagasan hai pasod do di bagasan lasni roha do dia para tikyon ima nau majalo pasu-pasu pardong asaripeo ima yanak kon nami rap dohot parumain nami sa bagas joro di tuatai merdala dohot digan alanido dia para tikyon totong dohan mangido dihamu sa luhut na namakahulong yami asa totong di kamu di bagasan tangyamu asa di bagasan dami ni roha di bagasan las ni roha kita nalaho manguluti akan ulota di bagasan sadaryo. Jadi walau tungarong akan hurang lebih dia ke pembayaran nami parjulo mahami minta maaf. Oke amang pandi nami. Maempe yan parhurasa di kami namar dongat tubuh di kami namar hamarangi lumobi di parumain nami nang di anak nami asa dibuat mata lihat asa dibain ma tipingga pasu naing mahami mga lihat asa kami mangido pasu-pasu baik magodang dia berarti memang kodang gawe.
bandirani. So pahami laho marmeme dia nak nami nang di parmain nami. Asal lasruat nasida molupe tumborat nasida mendapat tado perserani. Asal dong menampai modal nasida di tado perserani. Siap kami akan bapakna, siap kami akan bapak udana. Soni siap kami akan nabar ope padinami, padinami musikna godang marmeme. Bonar hasuton yang mangpadinami asal sinau moltio binayat tu haswatan baik palihami gondang sitio-tio las padumuma tu hasatan. Lumubima ditonga-tonga ni Tuhan ta, izolo ni Tuhan ta. Anani yan kami ala geleng muna ro ang nama aleng paso-paso kami alay gati ni hatatangiya tong rodohon so nodok ni hatang ni tuay tangiang ro daraja nami gati ni tangiang matutu tulang namin na poso dohon na tulang namin na poso marana riris marboru to loma sinjuan loma soni babuan manang di dia be tulang nami mga rato say toho matutu kodang mula-mula las padu matu kodang sopa las padu ma kodang tusiana titir marana titir marboru las padu ma tu kodang dia las padu ma tu kodang sopa jadi ala nami raja nami tung
So dia benon na boy tarsumbaw kami, tuawak katulang namin ba marpangaju ma rohamuna sondok na dua-dua dak sudat inna burung ya sasako jadi balia dak sudat nampe si baina sosadia. Jadi emang perbasa nami bayan masa so pahami hula-hula nami. Angkada tulangi, tulang parnai. Grabe ako. Pasukan. Bye.
tamaro hamu mano bahami di partikenon Roma haminya yang lebih kamu. Kami tuh lah. Jadi ala nang rastrat tadi apa tikyon jala kita ngaro mana binabai pangurota. Mulai nanti tuh lah. Dia be di partikenon amang boru alay mameri ditiki mangita. Ala situasi kondisi main. Betul lah. Molo pe tungso magdala kami ro mana binabi kamu pasu-pasu itu ma na masangapi kalau mamas-masam Ay nara kutulan kulo sa ka pasu-pasu di kamu na buru amang buru runga takas tutu di pasar tamu tu hamil kasilas ni ramuna asa margati masikan ni marlibat ganda di kamu tiga banyak di ulamuna si rona pinahamuna asa dono nanda so nanda ni situa-tua na badok asa diari mautan bay sior-sior dia duri dunia hamu na mamboru nami mangalaka saya turi tusima na mutan akan nauli jadi ope pada nami asa roh kami mana binabai pamboru nami on bay mari kami godang sabi-sabi. tulangon suang sumanisa tui bebere doh si matuan guru baik kamu nitawin na mo tio ni baik pangotan baik makotas tio mas padong matuan alam nai Dinang Majalo pasu-pasu perbagasan anak dok burung di Huriai. Di bahasa Tikion, di Patu Pahamuna dosilas miroha. Dalam tapagogo suara mengilu todoban itu hatta. Anggia tudu, nong ojak rumah tangga ni anak kotai. Di bawah de batama yang berhidupan yang dia kamat taraja. Doho inatta sobi pada. Apalagi di bahasa Tikion di nebok kamu nasi ribu-ribu. Lahu pagogo suara tamamuji mengilu tua malupan itu hattai. Ala ridok tua-tua.
marmula do nananinggan marmula do ng agkanauli. Asa siyadyo mula-mula, las paduma tugod ang sopa-sopay. Mula di solo di bagas sibangon ng anak, sibangon ng niboro di sol, di ataran na bidangon. Ang giat-giat panggabiat, giat parahurasan. Asa pintaw ni ulot na tutu, marhite ulot na di ba sa tikyon, say martad na isong adian, masibatuloy isong dalan, marsibar sa mga palang marokap doon, sungot tuwak. Dabo akan nataparsita to, gabi na kantor inakat sila siniro. Ima marhite na gabi, doon pasu-pasu na maragami. Ala ni Ima marhite ang nitangyang na Panginoon, todo pa nito hata. Risok kami, neng borhat kami, mga liat doon ko na ni hasuhudan. Sangod dalang namin marmeme, di anak ko dari besar tekyon. Doon namin sa unang na madula. Sa dintin na tinaw mahulong lang sa rumah. Tuk sangod dia, pedalang namin doon lahat marmeme, anak ko dari besar tekyon. Sa ito kat tari batama na mangguhi para sa tuwa. Amang pa din namin, kahit pinagod ang mga din.
Sabi. Kami marhitei amak permusik kami Sata biso tulakon namyo idok na tua-tua siya turun bula-bula siya turun bula topa baik damang marihami gondong bula-bula laos pada mudamang matugon dak sopa si takut dari Balia dak sudah uhun nampai si Bainon di tangan sesadia dia belamar tipianon radio barwani rajai dinaro kami lawan pada bahamuna apa dinami asaro kami madang bahula kami on baik kamu pagodang nah partusi Nasolu bahamu dikata naikot rohamu toktong ditona marhite di pampai namuna rohamu marsoba tuhami saluhula hula muna tang yang ngami tulibata sikak ni nabi nasaha munot Tuhan di pasal Tuhan tabarihamu gabi mananula muna di balian sinur matok-tok papa namuna nang diguta lumowi madi di pasal Tuhan tadihamu hahi pasuk di pamata kata nina dua-dua na naman dokon bago nama rato ma takas niya gata di Rubia horas mahami sa luna hula-hula mo non na majalo tugad na naman dihamu iyanak kon nami na mga lea madudu marhitay makamang boro na boro nang romahami lamar meme ang bere nami doho boro na pos norohan nami ang kamang boro na boro naso tubo pangaritao di hamo mola petuk sodian no meme nami tu boro nami dohot tu bere nami diro na tua asa titin na tinoba kulang-kulang pangarahot na mola tuk sodian bian no meme nami maradok po bere nami do boro nami tuzulan nyaryon tugurang nga marihamu pinasura matutu abak permusi kami kasaboran sa amin lao marmeme anak kon nami baik damang mana dawai nahompak tusi
pemutihan di Tekaros. Bunga ho pasatami silas nero anami tu anak kota. Tujuan nero saat mau tu panggabian saat manak tu parhorasa. Matutu. Amak parmusuk kami asa usip pulih kami doktor kami. Tinahu moltio binami matu panghata. Baik damang mahdi kami si dio laus pada udamang matu asahana. Raja nami nama buan Sipirito di Tuhami Panggoro Muda. Abang pandi nami. Gabe. Dan di kami Panggoraon ni termasuk ni Sipirito di Sian Horong di Sudi hula nami. Dan pandi nami.
dia ma tuhatta nama sungguh-sungguh kesadaran sahari menujungi atau beriti bertambah seluruh akan makin bulan Allah. Jope alon-alon nami. Ajong jotang anong buru nami kami. Laho magasama ng nami. Alani naksuhurok. Ngom malo ay buru na malo ho. Begdamang mga godang nakupartisi, bayan medyo lo godang bulan-bulan. Doon mo. Sumpah-sumpah. Gabi.